takulandira niso pano pa NMS TV pamene lero linonso takumana ndi brother awa amene ni munthu mmodzi amene anabwerera ku chimene cha Chisilamu. So tifuna tikeze nawo tiziwe kunena kuti chimene chidapangisa kunena kuti abwere ku chimene cha Chisilamu ndi chani, nanga kuti akhulupirire kuti Mulungu mmodzi ndi chani, nanga adali chipembedzo chani. So mwasera bwanji brother? Mwasera bwanji? Tasera. Inuyo choyambirira zina ndani? Zinanga ni Sandikonda Machibisa. Zina ndino ndani? Sandikonda Machibisa. Sandikonda Machibisa. Okay, inuyo lero takupana ku Zikiti. Ya mukona kuti ndi Msilamu ndithu. Ndi Msilamu ndithu. Ya tafotokozani kuti mukhale Msilamu chimene chidachitika ndi chani, kuti chidakumangisa ndi mukhale Msilamu musankha kukhala inuyo pa chimene cha Chisilamu ndi chani bwana? Ndikira kuti ndakhala ndikuba na malomo na kakanu mchachi machachi ochuluka sindikatha kuchedwamo nditakhala kusikasika ndoni seunda khape kusenga sema uzaka losezi nakamena zaka tukana 5 kapa 6 ndiko tuyoko koma ndatha kushosa pemphera koma nditakhape kusikasika pakati mazi chaji kuti mechinga chikunthandiza chine cha Chisilamu koma nditakhala siku nena koma ndi Stesenkhani ndamene anatha kundiunikisa ndakuti kodi Chisilamu chifunikira ndi chani ndi anatha kundiunikirisa kundiphunzitsa izi ndizi ndiye nditakhala chimene ndinakhala mwachiganizo changa kundithambe chani Chisilamu ndi Chisilamu. Okay, pambuyo ponena kuti akuunikirisani zokhuzana ndi chipembedzo cha Chisilamu kuti chimene cha Chisilamu ndi ichi ndipo inu mwakhulupirira kuti musankhe kukhala Chisilamu, mwina makolo anu kapena banja lanu kapena achibale anu adachilandira muti anatamva kunena kuti niyo mwabwera ku Chisilamu? Anachilandira bwino chifukwa choti munthu wasanga munthu akasanga chechi chake amakuti watani wasankha palibe anga mpange kuti uyichechi ayichechi yayi koma munthu achasanga chimakhala chite chimene chamusanga saini chinako nasanga Chisilamu chimene chingati kuteteza. Okay, mwina kungofotokozapo nthawi imeneyo imene mwapempherako mipingo monga iti? Ndapemphako chechi cha Khristu. Okay, chabwino. Pa zimene mmapempherazo ku nthawi imene kumpingo umene mudali mukusiyanisa bwanji zimene zimachitika kumpingo kumene kumakamaka kapempheredwe kamene kamachitika ku Khristu umene mudaliko ndi kuno ku Chisilamu mukusiyanisa motani? Ukhala kusiyana kwakukulu uko timatha mina amatha pofuna kuima akangutama kungumaongola likyanchani koma ndikakuindango mu Chisilamu matamena amata kuti amapusa tipfira kuti pachifua kuti amatipusa ukhondo chanchani zofunikira koma kupanga uvu chenzo tali zina ndi zina koma chikhaje chichinacho zimene kulibeko. So kusenza unayo kuti mene amapempherera ku Khristu ndi mene akupemphera kuno ku Chisilamu ndizosiyana ndithu? Ndizosiyana. Okay, mwina kungofotokozapo pa zimene mudali nthawi imeneyo mene mapangira kuti Khristu mene machitira mungalankhule motani makamaka kwa anthu amene sala Asilamu, mwina mungauze motani zokhuza ndi Chisilamu za chipembedzo chimenechi mungauze motani? Ine ndikoza anthu amene akulowa mu chalichi cha anthu enazo mipingo inayo sali mipingo yabwino kumafunika abwere ku Chisilamu kumene kuli Allah mmodzi eka Mulungu kamene Allah ndamene angate kumusintha mtima wake munthu. Okay, kusonyeza kunena kuti muzi mipingo ina imene anthu ali muzipembedzo zina zimene ali amapembedza milungu ingapo? Milungu iwiri kapena 4? Aina amati iwiri ina itatu ina 4 imene amayipembedza. Koma tikabwera kuno ku Chisilamu kuti Mulungu ndi ngati mmodzi. Mulungu ndi mmodzi. Okay, chabwino. Mwina mawu amene umaliza amene mungalankhule ku mtundu wa Malawi kuti umvese mawu amene mungalankhule kumaliza ndi oti chani? Ndikuti onse amene ani mipingo onse ya imene ya Khristu Aroma ndani yangu kuti onse abwere mu Chisilamu ate kusinthika mtima. Chisilamu ni mecho chili choona cheni chokuti munthu wakati wakupemphera Mulungu Allah awapesa akati awemba chinthu ndikumatika Allah afa kuti azafewesera. Chabwino mmene moto ndi mmene akufotokozera brother athu mwati zina jandani paya? Sandikonda Machibisa amene adabwerera ku chimene cha Chisilamu. So akufotokozana kuti inu tungati kumene muliko zionana kuti Chisilamu chimene chili pembedzo choonadi. So bwerani kuno ku Chisilamu kuti musapezeza bwino kuti musalandireso zosiyanasiyana. Pitizani kusatira NMS TV kuti zambiri samakuphonyeni tizimva mbiri zosiyanasiyana za anthu amene angobwerera kumene ku Chisilamu. Pitani pa YouTube pamene mukapanga search NMS TV ndipo mukamva zambiri kumene kuzokhuzana ndi Chisilamu. Barakallahu li wa lakum.
New Muslim story, Limbani Musa